ära pane pressurit peale. Meil on aega nii, et kell on juba 12 läbi 42 minutit. Issand jumal! Ei, siis panime kaamera käima. Lähen söögi järgi, ei ole vaja midagi. Ka meie peame oma töös tegema väga palju valikuid ja need ei ole sageli lihtsad. Kes puurib? Täna praegu puuri. Järsku ma pean ütlema Kanal 2 ka.